Kaze mu kiganiro Mupupu, ijwi risemerera ry'icabona ca Kristu. Ndabaramukije cane mwese, suwe kandi gura kuri uno munsi, umunsi wo mu mwaka mushasha 2026. Haraheze iminsi watanguye, sinabwashobore kuza kuwifurizamwo ivyo numva afise ku mutima. Mugabo mfatiyeho akaryo uyu munsi nyene, ndabifurije umwaka mwiza, umwaka udasanzwe, umwaka uzorangwa n'ubudasa. Amen. Mu bisanzwe dukunda umwaka utanguye turifurizanya ivyiza, turifurizanya ivyo dushaka kuzobona bibaye ku buzima bwacu, turifurizanya ivyo dushaka kubona Imana idukorera. Haleluya, ni vyiza kandi, ariko numva umenga kuri uno mwaka numva tuwutangurane umutima ahubwo ushaka gushira Imana imbere. Amen. Hamwe tuvuga ati: "Imana, nshaka gufyinisha muri uno mwaka." Amen. Mana, mbwira ico nshakako. Haleluya. Mana, mbwira. Urumva hamwe wumva ushaka kwitaho Imana. Haleluya, kubera tuzi ko Imana yoyo itigera tureke ko niyo twe vyatugoye yama ihari, muga tuyitayeho hoho rero iba flattée, sinzi ko nabivuga, ibikora ku mutima ukundi kuntu. Niko jewe ndavyizera ko nico gituma numva nshaka gufatikanya namwe kugira duhagarare hamwe muri uno mwaka mu ijambo ryanditswe muri Zaburi 37, umurongo wa 4, aho havuga ngo: "Uhimbagwe n'Uhoraho, nawe azoguha ico umutima wawe ugomba." Amen. Urumva ko bitangurira mu guhimbara Imana. Amen. Mu kunezera Imana, mu kurondera Imana, en fait novuga gute, gufyinisha Imana irya mbere. Amen. Kuyinezera, kumva kenshi ntabwo n'ibyo tuzi, kenshi biratugora, kenshi nari nk'abana b'abantu turabikeneye mwo gufashwamwo. Amen. Nico gituma dufise Mpwemu Yera, umugenzi wacu, hamwe handitswe ngo ntituzi n'ivyo dusaba, ntituzi n'ivyo dusenga, ariko wewe niwe aza kudufasha. Amen. Niwe aza kutwigisha. Haleluya. Niwe aza kuturongora. Amen. Nk'uko Yesu Kristo yatubwiye ati: "Singisi ndabaretse mwenyene, ndabasigiye umufasha, ndabasigiye umuhoza, ndabasigiye uzoza kubereka ukuri, ubarongora mu nzira zanje, mu kugendera mu ijambo ndi." Amen. Uzobafasha kunezera Imana nk'uko jewe jambo nanje nanezera Imana. Amen. Urumva rero numva umenga uyu mwaka tuwugire umwaka wo kuba muri romance n'Imana, wo kuyishira imbere muri vyose, wo kuyiha ikibanza ca mbere. Amen. Hari ibintu vyinshi bidutwara, ibintu vyinshi dukunda, hariyo abantu benshi dushira imbere, ariko bamwe tuvuga ati: "Mpwemu, dufashe." Kandi twemera nka tuvuga muri Mupupu ati tugendera mu kuri k'umutima, uguca bugufi ni ukugamburuka. Amen. Donc mu kuri k'umutima turavuga ati: "Imana, biragoye, ntivyoroshe, si ibintu biri naturel mu mwana w'umuntu, mugabo dushoboze, Mpwemu Yera, dushoboze." Kandi wewe uzi gukeya, kurema muri twebwe ugushaka no gushobora. Amen. Ingo urashoboye kwitugirira. Umutima wanje uri ngaha, Mana, ukunyotegwe gusumba uko maze kunyotegwa. Haleluya. Ndakurondere gusumba uko maze kukurondera. Kandi Imana yatwemereye ngo umundondeje umutima wanyu wose muzombona, nzobihishurira. Haleluya. Urumva numva arico numva ndatwifurije twese. Amen. Ndabifurije, niyifurije na jewe nyene, hamwe tuba babandi bagendera muri Matayo 6, ujye murongo wa 33, aho bavuga ngo turondere irya mbere na mbere ubwami bw'Imana n'ubugororotsi bwayo, hama ngo ibindi vyose bizotwongererwako, ibindi vyose bizokwirikira. Haleluya. Ni ukuri numva umenga ni umwaka numva nifuza. Ego, ndafise ivyo nifuza, urafise ivyo wifuza. Vy'ukuri harya ntitwokwibesha, twaba tubaye ababesha tuvuze ngo yanga, urumva ngo sisubira kwifuze, ngo nta bintu na déjà cifuza, nta bintu wowe cifuza. Oya, birahari. Ariko numva umenga ni umwaka niyifurije umwe wese muri mwebwe, nkiyifuriza na jewe, ko azoba umwaka tuvuga ati: "Imana, ego ndafise imigambi, ego ndafise ivyifuzo, ego ndafise." Ndabizi ibintu vyose namaze gupanga, urumva. Mugabo Mana, ndagusavye ibitari ivy'iwawe, ibitari ivy'uyu mwaka, ibitari ivyo ibiva kuri wewe, Mana, bimeneke bive mu nzira. Haleluya. Maze vya bindi nifuza, vya bindi umutima waje ugomba, aba ari ibihuye n'ivyo wewe ugomba. Amen. Je ndemera yuko iyo tubaye abantu barondera Imana, banyotewe Imana, baguma begera Imana, tuguma tuvuga ati: "Imana, okay, sawa." Umva, tuvanga Imana muri vyose. Ikintu cose, kiba gito, kiba kinini, Imana ishaka kuja muri détail yose y'ubuzima bwacu. Je ivyo nivyo ndi sûr navyo. Ico kintu nukuri numva ntadidinganya. Ni twebwe gusa dushobora kuyikumira canke kwikumira twebwe nyene. Ariko numva nshaka uyu mwaka nukuri twumve twese tuvuga ati: "Okay, sawa." Umwe wese yaratanguranye imigambi ashaka gushikako, umwe wese yaratanguye ivyifuzo yumva afise mu mutima wiwe. Ariko nukuri ndabifurije tube hamwe tuvuga ati: "Mana, okay, ibi ni imigambi yanje, ibi ni ivyifuzo vyanje, ariko Mana, ndagusavye uze kugira triage, ndagusavye uze kwajusta, ndagusavye uze wewe nyene gupanga uko ushaka, gushiramwo ivyo ushaka, gukuramwo ivyo ushaka mu mutima wanje, hamwe ivyifuzo vy'umutima wanje aba ari ibiri copier-coller vy'iwawe." Amen. Abari ntabe abari iby'iwanje, ariko kandi gamana ni ukuri ndabigenderemo, ni ukuri mbe mu kugamburuka, mbe mu guca bugufi. Mana, hari igihe bitazoba byoroshe. Mana, hari igihe atazoba bihuye n'ivyo jewe uko nari navyiyumviriye. Ariko Mana, ndagusavye mbe muri bwa guca bugufi bundi bushasha, ku yindi niveau, ku yindi rugezo. Haleluya. Urumva, numva arico cifuzo mfise, hamwe twumva yuko tubaye nk'utumarionnettes tw'Imana. Amen. Hariyo umwaka sinzovyibagira, umenga ni umwaka 2020, 2021 na 20, sinibuka vraiment. Hari igice cy'umwaka ndibuka ko numvise mbaye inspiré, numvise mfise ku mutima gusenga ngo nsenge ngo mbe akamarionnette kawe, Mana. Urumva, hamwe ko ndibuka kera narakunda kuraba amanuze, ama émissions y'utumarionnettes, aho ubona akamarionnette, sinzi ngene nokavuga, akagenegene, sinzi ngene kavuga mu Kirundi, ariko ubona ngo akantu umva kabuja ari uko uwugakoresheje abujije amaboko ariko aragakoresha. Amen. Atagafise, atagafashe, atagakoresheje, ikintu na kimwe, nta na kimwe cari kimeze, kari kaba gahagaze gutya nyene, ata na kimwe kiriko kiraba. Ivyo twabona, twumva ngo kariko karavuga, musanzwe yari uriko aragakoresha ariko aravuga. Amen. Urumva rero niko numva uyu mwaka nifuza kugenderamwo. Umwe wowe ukaba wumva nawe ibi bigukozeko, ni ukuri uze dufatane tugende nk'utumarionnettes tw'Imana. Si ukuvuga utujuju, naye twotegeza kuba utujuju, twibere utujuju tw'Imana. Amen. Et d'ailleurs, mu Mana nta bujuju buhari, mu Mana hari ubwenge kumbure budasa n'ubw'isi, ariko ni ubwenge bw'Imana. Amen. Ni ubwenge tuzobona ivyamwa vyavyo, naho wotwengwa, naho utotahurwa, ariko haba hariho ivyiza. Amen. Ico nzi nuko tubaye abifuza Imana, tubaye abifuza ivy'Imana, tutazoba déçus, nuko tutazoba babandi bavuga ati: "Yo, Imana yaranciye mu ryahumye," canke "yarampenze," canke "yo, birambabaje." Birashoboka ko Imana itwegeranya, irashoboka ko Imana iriko iradusubiza mu kibanza. Bishobora kumva nyene bibabaje gato, ariko ku mperezo ni ibintu vyiza tuzobonamwo ivyamwa vyavyo, tuzoyishimira ukundi, tuzogira intahe zindi nshasha. Hari n'igihe itegerezwa kurekura mu kudushira mu kibanza, dutegerezwa kuba ahantu dukwegurwa ukuntu, iba iriko iratwagura. Amen. Iba iriko irakomeza imitsi yacu, iba iriko iradumuscla gusumbya uko twari turi. Urumva, niko mvuga ni: Mana, udushoboze no kubona nk'uko uriko urabona ibintu. Amen. Dushoboze muri uno mwaka kugendera muri perception yawe, ukungene wowe uraba ibintu, mu kugendera mu bwenge bwawe, Mana. Hakurya Pawulo yabivuze mu Befeso 1, aho yababwiye ati icyo abasengera, ko abasengera ngo ko bagira umutima w'ubwenge, ngo no guhishurirwa uwo Imana iri. Amen. Guhishurirwa Imana. Haleluya. Hama n'ivyayo bica biflowinga muri twebwe, bica bikoroka muri twebwe. Amen. Ngo amaso y'umutima wacu. Yuguruke, amen. Tubone uko Imana ibona, haleluya. Ntidusubire kugendera mu kubona k'umuntu kuri limite, ariko Imana idujane ahantu tuja, ahantu tubona ibyo tutahora tubona, aho twari duhumye dukanure, amen. Ibyo twari duhora twanterpreta ukutariko, dusigura ukudasa n'uko yo yibibona, bihinduke, tugire ubwenge bw'Imana, amen. Ihishurirwa ry'Imana, amen, nuko ibona yoyo, haleluya. Urumva rero, numva ari byo cyifuzo canje kugira tugendere, kuko numva umenga ni naho hari urufunguruzo rwo kugendera mu nyishu ku bisabisho byacu, amen, mu kugendera mu bisubizo, amen. Zo umwaka w'ibisubizo. Kubera iki? Kubera turondeye ivy'Imana irondera, amen. Kubera tutazoba déçus, kubera na Yakobo yarabivuze ngo murasenga ariko umva, murasaba ariko ntimwishurwa. Kubera iki? Kubera musaba kugira muryohere, mugire ibibahimbara mwebwe. Ariko twebwe muri uno mwaka twiyemeje kuja guhimbara Imana, amen, kurondera ibihimbara Imana. Kumbure tutarabisobanukirwa kuri uno mwanya ubu nyene, ariko twizera muri rwa kwizera ko tuzoza turatambuka iturongora, amen, nk'utu marionnettes twiyatwaye, ariko iturongora mu bugombe bwayo, mu vyo umutima wayo ushaka, amen. Tuzoba mu gusubizwa, ntituzoba muri abo batishurwa, mu gihe twebwe tuzoba duhagaze nk'abashaka n'abazoba bafise imitima ishaka kurondera wewe, guhimbara wewe, kurondera ivyo wewe kuba mu vyo wewe ushaka, amen. Hamwe tuzoheza n'umwaka tuvuga: "Mana, urakoze ku bitabaye, kuko Mana nuko atari ivyari ivy'iwawe." Haleluya. Urumva amwe hariyo indirimbo nkunda ya Pasteur Lopez ivuga ngo naho utokwishura, umva ngo urakoze ku vyo wakoze, ku vyo n'ivyo utakoze, Mana, ivyo kuko urukundo rwawe, Mana, urumva nigo ndi sûr nago ntirushobora kundeseva. Urumva nico gituma mvuga ni ego, turafise n'ingwano tuzogwana, ariko Mana, mu gihe tuje kurondera umutima wawe, mu kuguhimbara, mu kurondera we bikunezera, Mana, tuje mu nyonga zawe, Mana, tuje mu mababa yawe, Mana, turi protégés, Mana, turi couvert, novuga gute, dutwikiwe n'amaraso ya Yezu Kristo, haleluya. Mwasi azoza kudukorako azoba akoze mu ijisho ry'Imana. Ntawe uzotwegera mu izina rya Yesu Kristo. N'uzotwegera ntazoba yatatse twebwe, azoba yatatse Imana personnellement, haleluya. Ni umwaka numva nsenze ibizoba vyose vyoroshe, bigumye, birura, bisosa, ntihagire na kimwe kitujana en dehors y'Imana, inyuma, kure y'Imana, amen. Ntihagire na kimwe kidusohora mu mababa y'Imana, mu rugo rw'Imana, kuko iyo ubwo ni ico nico biteye ubwoba gusuvya, niyo risque ya mbere mu buzima, kuko novuga ko niyo wotewe uba umva uba wishese déjà mu minwe y'umwansi, umva ashatse yokugirira nabi. Imana nayo tuvuge ati: "Uyu mwaka, Mana, ubiturinde, kubera tuguhaye autorité yose, tuguhaye ukuganza kwose." Urumva uze kurangura ubugombe bwawe, hakurya ijambo, hakurya ya sengesho rivuga ngo Dawa twese, ivuga ngo: "Ubwami bwawe buze, Mana, ibyo ushaka biranguke ku isi nko mu ijuru." Aho tuvuge ati: "Ubwami bwawe, Mana, buze mu buzima bwanje, uganze ubuzima bwanje, ube umwami w'ubuzima bwanje, ube umwami w'umuryango wanje, ube umwami w'ivyo ndiko ndakora, w'akazi kanje, waho ngendera, w'ivyo ndimwo vyose, maze Mwami ubugombe bwawe bwo buranguka." Haleluya. Umva ivyo uzoza gukorera umutima wanje, ngo umpe ico umutima wanje ushaka, ugomba, azoba ari ivy'iwawe ugomba, amen. Ngendere mu vyo wewe ushaka, kuko niyaba ari ikintu ndi sûr naco nuko tubaye turondeye ivy'Imana ishaka, tuzoba turi, ni garantie ndi sûr, ni ukuri, ni garantie ndabaguhaye y'ubuzima ko ico Imana ishaka ari ciza kuri wewe, ni ciza kuri jewe. Niyo mu ntango twushobora kubona ati ni iki ngaha kiri neza, mbwa akaba ari ubugombe bw'Imana, ejo tuzomenya, tuzobona ubwiza bwayo. Hariyo n'igihe tuje tubibona ubwo nyene, tukabona nari nihenze, kumbe bimwe vy'Imana nivyo vyari ivyo, sivyo siko je nabibona. Ariko ivy'Imana vyama ari vyiza kuri twebwe, nayo ivyo twebwe dushaka birashobora gusa nko kumenga ni vyiza, ariko. Ushobora gusanga amaherezo yayo atari vyiza na gato, ari ibitubabaza, ari ibikwega ibintu tutari dushaka, kuko twebwe turi limités, tufise aho tugeza mu kumenya, mu kubona, mu gutahura, ariko Imana ibona kure. Nka kurya umuvyeyi abona umwana ico akeneye, ko igisu isu atari ciza ku mwana muto, naho we yobora kibona nk'ikijuwe n'ico akinisha, ariko wakamenya ati: "Oya, ico co kugirira nabi." Umwana ashobora kurira, ashobora kubabara, ashobora no kwanga umuvyeyi, avuga ati: "Kubera iki arambonera? Yagize nabi, aramfunjira." Sinzi, urabibona, kubera adatahura. Ariko Imana itubera uko nayo. Ibyo tuzoba turiko turagabidanye, dushakamwo cane, dushereramwo, duvuga: "Imana, impa, impa," ibitwime niyo atari vyiza. Amen. Ibitwime atari vyiza kuri twebwe, ni ukuri iganze. Amen. Haranguke ivyishaka, ivyidashaka ntibikaranguke, ariko ivyishaka vyose biranguke ku buzima bwacu, maze n'imigambi tuzobonamwo, imigambi tuzogenderamwo yose, ibyo tuzorangura vyose, ibyo tuzobona vyose bizobe bihuye n'ubugombe bw'Imana. Maze ico nzi nuko ni umwaka urimwo ubwiza bw'Imana, urimwo ubuntu bw'Imana. Ni ukuvuga hamwe uzokumva yuko uriko urarongorwa. Aka marionnette nikiyanketa, nikavuga ngo: "None ndabigira gute?" Karakoresha, umva, kararongorwa, karafashwa muri byose, karavugirwamo. Amen. Natwe twumve two tugendera muri bwa buntu bworosha, nukuri bworosha ivyari bigumye mu buzima bwacu. Amen. Nukuri sinashaka kurandira, ariko nukuri ndasubiye kandi uyu mwaka uba umwaka wo gufyinisha Imana, nayo tuyibona idufyinisha ku rundi rugezo. Amen. Rero nukuri nawe ubisangize, byagukoze kubisangize n'uwundi impande yawe. Haleluya.